Shalom, soy Moria Teila para Conexión Judía. Te veo desde el puerto de Acco. Me encuentro en Asid, una playa que está colindada al Líbano. Me encuentro a menos de 5 minutos o 5 minutos de distancia de este país, el Líbano, en el cual estamos en guerra. Bueno, quiero mostrarles aquí una hermosa imagen, paisaje tan riquísimo que es este mar, que bueno, hay un mar tan delicioso que se disfruta aquí. Yo les recomiendo que vengan a visitar este lugar para venir con la familia. Está prohibido nadar en este lugar, ¿ok? Pero también ahí puedes caminar con mucho cuidado porque las piedras son resbalosas por obvias razones, por el agua, y está un poco resbaloso para que tengan cuidado cuando vengan por aquí. Y pues bueno, yo quiero contarles que este lugar está a un lado del Líbano, de donde estamos en guerra con este país. Bueno, no con este país, con esta organización islámica de Hezbollah, que ha atacado de este lado del país a nuestra tierra llamada Israel. Y pues bueno, yo quiero contarles que estoy aquí a una poca distancia del Líbano. Ahorita en un momento al parecer van a sonar las alarmas. Estamos aquí básicamente sin búnker en la orilla del mar. Y pues estamos aquí transmitiendo para Conexión Judía desde Acco, aquí en Asid. La playa es hermosa. También aquí hay un parque, hay estas ruinas que francamente también tienen una historia que luego lo contaremos más adelante. Y quiero contarles que los misiles sí han dejado de Hezbollah, que han venido del Líbano el día de la madrugada de hoy, tuvo repercusiones en el puerto de Haifa, bueno, en Haifa, en la ciudad de Haifa. Y pues estamos esperando que esta situación termine pronto, la guerra, para que podamos vivir en paz de estas organizaciones terroristas que han tenido al mundo siempre de este lado de Medio Oriente, pues siempre con este terrorismo que esperemos que pronto acabe, para que podamos vivir en Medio Oriente de una manera más tranquila y podamos tener todos los países desde Medio Oriente, podamos tener una estabilidad, quitando todo este tipo de situaciones que atemorizan y que pues dan inestabilidad a Medio Oriente. Ok, bueno, pues yo les saludo desde aquí, soy Moria Teila, Conexión Judía, te veo desde